Уе зӕр хорз, национ телеуынынады эфиры дарддӕр информацион равдыст хабӕртты студийы Гуккаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ программӕйы. Ацы азӕй фӕфылдӕр ӕгуыст адӕмӕн фиддонты бӕрц 2012 азы ма индексацигонд ӕрцыд мадӕлты капитал дӕр. Ногдзинӕдты тыххӕй радзурдзыстӕм бӕлвырддӕр. Бынативгӕ фелсырон-акушерон пунктты архайд адӕмӕн ӕнцойдзинадӕн ныртӕккӕ республикӕйы фӕзынд сӕрмагонд комплексы. Уыдоны куыстмӕ дохтырты ӕххуыс сӕхиуыл банкъардзысты бынӕттон пункттӕ кӕм нӕй, уыцы хъӕуты цӕрджытӕ. Дзӕуджыхъӕуы райдыдта Цыппурсы бӕрӕгбоны сывӕллӕтты футболон турнир. Арӕзт ӕрцыд спорт ӕмӕ ӕнӕниздзинады декадӕйы фӕлгӕты. Ног азы бафтдзӕн социалон фиддонтыл. 2000 дыккӕгӕм азы фыццӕгӕм январӕй рынчын уӕвыны сыфтӕ систы ӕрмӕст электрон хуызы. Пациентты нал хъӕудзӕн гӕххӕттын сыф поликлиникӕйӕ нӕдӕр гом кӕнын, нӕдӕр ӕхгӕнын. Нал ӕй хъӕудзӕн куыстуаты нысан кӕнын дӕр. Ныр ӕппӕт хъӕугӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕзындзысты автоматикон хуызы. Рынчынты тыххӕй сыф дохтыры электрон къухфысты фӕстӕ равӕрдзысты социалон фӕдзӕхстады информацион системӕйы. Уый фӕстӕ информаци поликлиникӕйы райсдзысты социалон фӕдзӕхстады фонды ӕмбӕлгӕ хъусынгӕнинаг фӕхӕццӕ уыдзӕн куыстдӕттӕгмӕ дӕр. Ног азӕй ма фӕфылдӕр сты ӕгуыст адӕмы фиддонтӕ, ныртӕккӕ сӕ бӕрц у 12 мин ӕмӕ 792 сомы. Уыцы ӕхца исдзысты регистрацийы фӕстӕ ӕртӕ мӕйы. Ног азы ма индексацигонд ӕрцыд мадӕлты капитал дӕр, йӕ бӕрц нымад цӕудзӕн прогнозмӕ гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ ныртӕккӕйы ӕргътӕм гӕсгӕ. Туризмы райрӕзты паддзахадон программӕйы архайд райдыдта Уӕрӕсейы ахӕсдзӕн 2030 азмӕ. Сфидар ӕй кодта бӕстӕйы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин. 2024 азмӕ программӕйы райрӕзтӕн рахай кӕндзысты 724 миллиард сомы. Йӕ фӕлгӕты ӕххӕстгонд цӕудзӕн ӕртӕ сӕрмагонд проекты туристон инфраструктурӕйы райрӕзт, туристон продукттӕй ӕнцонӕй пайда кӕныны фӕткы ӕмвӕзад ӕмӕ туризмы къабазы разамынды ногдзинӕдтӕ. Уӕвгӕ туризмы къабазы райрӕзт у бӕстӕйы сӕйраг хӕстӕй иу, фӕнысан кодта Михаил Мишустин. Ног коронавирусы инфекцийы парахатимӕ регионты карздӕр кӕнынц эпидемиологон домӕнтӕ дӕр. Нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ ӕхсӕнадон бынӕттӕм цӕугӕйӕ ӕххӕст кӕнын хъӕуы санитарон ӕмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ. Уымӕ гӕсгӕ интернеты тыгъдады социалон хызӕгты сарӕх сты ӕхцайы фӕрӕзтӕй медицинон процедурӕйы тыххӕй сертификаттӕ чи амал кӕны, уыдон. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады уавӕрмӕ ӕппыныдзух сӕ хъус дарынц, мониторинг кӕнынц сайттӕ, сидынц адӕммӕ, цӕмӕй закъоны сӕрты ма хизой. За изготовление и продажу поддельных сертификатов о вакцинации против COVID-19 предусмотрена уголовная ответственность в соответствии со статьей 327 Уголовного кодекса Российской Федерации. Подделка, изготовление или оборот поддельных документов. Санкция данной статьи предусматривает лишение свободы до 2 лет. Если обладатель поддельной справки окажется источником инфекции, что повлечет за собой летальный исход, нарушителю грозит до 5 лет лишения свободы. Уважаемые граждане Северной Осетии, МВД Республики призывает вас соблюдать меры предосторожности и использовать средства индивидуальной защиты. Дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджыты удӕнцойӕн «Развитие системы оказания первичной медико-санитарной помощи», зӕгъгӕ, федералон проекты фӕлгӕты республикӕйы хъӕуты цӕрджытӕн дохтыртӕ ӕххуыс кӕндзысты бынативгӕ фелсырон-акушерон пунктты. Ныртӕккӕ республикӕйы фӕзынд сӕрмагонд комплексы пункттӕ ис ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ дохтырты ӕркаст ацӕуынӕн ӕмӕ диспансеризацийӕн. Ног гӕнӕнтӕй ма спайда кӕндзысты йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыдон дӕр. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕ, техникӕ ӕмӕ уазалгӕнӕн, дохтырты удӕнцойӕн ма компьютер ӕмӕ принтер. Ног техникӕйы руаджы пациенты ӕнӕниздзинады хъӕугӕ иртӕстыты бӕрӕггӕнӕнтӕ рӕвдздӕр цӕттӕ кӕндзысты. Бынативгӕ фелсырон-акушерон пункты ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтӕм дӕр лӕмбынӕгӕй ӕркастысты. Ис дзы хъарм дон ӕмӕ хъармгӕнӕн системӕ. Ӕрӕфы районы сӕйраг рынчындонӕн мобилон комплекс ӕнӕмӕнг ӕххуыс уыдзӕн. Йӕ руаджы лӕггад кӕндзысты районы дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджытӕн дӕр. Нӕуӕг автобус не равардтонцӕ фельдшерско-акушерский пункт, зӕгъгӕ. Алли условитӕ дӕр си ес, ма нин удобно цӕмӕ уодзӕй. График нӕмӕ ес, ма еу гъӕумӕ, допустим, ачи бон цӕуӕн иннӕ гъӕумӕ иннӕ бон. Ма гъе уотӕ уӕхӕн пълӕнттӕ нӕмӕ е, Хуцауи ку фӕндӕуа, уӕд нӕбӕл бафедауӕнтӕ. Ай та у бынативгӕ маммограф, райста йӕ Ӕрыдоны районы сӕйраг рынчындон. Комплексы сӕйраг нысан онкологон низтӕ рагагъоммӕ раиртасын. Пайда уыдзӕн пациенттӕй поликлиникӕмӕ ацӕуын фадат кӕмӕн нӕ уа, уыдонӕн. Ам ис ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ, пациентимӕ бастдзинадӕн микрофон ӕмӕ дыууӕ бахизӕны. Маммограф нам позволяет обследовать. Маммографы руаджы сбӕрӕг кӕндзыстӕм, дӕрддзӕф хъӕуты цы сылгоймӕгтӕ цӕры, уыдоны ӕнӕниздзинад. Нал сӕ хъӕудзӕн поликлиникӕмӕ дохтыры ӕххуыс райсынмӕ цӕуын. Ам бынаты кусдзӕн дохтыр, лаборанттӕ пациенттӕй сисдзысты ӕппӕт хъӕугӕ иртӕстытӕ. Бынаты сын сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр базондзысты. Ӕмткӕй райсгӕ республикӕйы фӕзынд дӕс бынативгӕ медицинон комплексы, се хсӕн фондз мобилон маммографы, цыппар комплексы флюорографийӕн ӕмӕ иу фелсырон-акушерон пункт. Самал сӕ кодтой фыццаг медицинон-санитарон ӕххуыс бакӕныны системӕйы райрӕзты федералон проекты фӕлгӕты. Комплекстӕ райстой Рахизфарсы, Мӕздӕджы, Горӕтгӕрон районы сӕйраг рынчындӕттӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм поликлиникӕ. Райдайдзысты кусын. Уазиты Зӕлинӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ног азы бӕрӕгбонмӕ горӕты уынгты аивдзинадыл Дзӕуджыхъӕуы администраци тынг бацархайдта. Горӕты цӕрджытӕ ӕмӕ республикӕйы уазджытӕ зӕрдиагӕй цин кодтой уыцы рӕсугъддзинадыл. Фӕлӕ разынд ахӕмтӕ дӕр, ӕмӕ сыл сӕ тыхтӕ чи бавзӕрста, вандалтӕ фехӕлдтой Ног азы бӕрӕгбонмӕ ӕвӕрд инсталляцитӕ ӕмӕ къамисӕн бынаты декорацитӕ. Кӕцыдӕр хай дзы бацалцӕг кӕнын бантыст, фӕлӕ тӕрхъусы фӕлыст ӕмӕ хӕдтулгӕ «Запорожец» сног кӕнӕн нал ис. Хочется попросить всех более бережно относиться к тому, что делается для них. Все-таки это праздник, и в праздник хочется, чтобы люди любовались, фотографировались, отдыхали. Это все как бы играет только на пользу Владикавказу, как такому туристически привлекательному городу. Поэтому хочется, чтобы мы это все берегли. Цӕгат Ирыстоны ацы аз 13 педагогӕн сӕ бон райсын уыдзӕн иухаттон фиддон иу милуан сомы сӕрмагонд программӕ «Земский учитель»-ы фӕлгӕты. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады пресс-службӕ. Ахуыргӕнджытӕн сӕ бон уыдзӕн куыст ссарын Алагиры, Мӕздӕджы, Ӕрыдоны, Ӕрӕфы, Кировы ӕмӕ Горӕтгӕрон районты скъолаты. Ӕдӕппӕтӕй 13 куысты бынаты, се хсӕн математикӕ, физикӕ, хими, англисаг ӕвзаг, стӕй райдиан кълӕсты ахуыргӕнджыты ваканситӕ. Конкурсы бацархайыны фадат ис, фӕндзай азы онг кӕуыл цӕуы, канд ахӕм фӕлтӕрдджын педагогтӕн нӕ, фӕлӕ ма студенттӕн дӕр. Уыдонмӕ та хъуамӕ уа ӕртӕ азӕй фылдӕр ист дӕсныйад «Образование и педагогические науки», зӕгъгӕ, ахуырадон программӕтӕм гӕсгӕ уӕлдӕр ахуырад. Цӕгат Ирыстоны фӕзындзӕн ӕртӕ ног кванториумы. Хъуыддаджы райрӕзтыл архайдзысты ӕртӕ азы дӕргъы. Уый тыххӕй хъусын кӕны дзуапдӕттӕг министр Алыбегты Элла. 2012 дыккӕгӕм азы уал кванториум фӕзындзӕн Дзӕуджыхъӕуы 44-ӕм скъолайы бындурыл. Ныридӕгӕн ӕппӕт хъӕугӕ гӕххӕттытӕ сты цӕттӕ, хӕстӕгдӕр дыууӕ азы та министрад бацархайдзӕн ноджы дыууӕ кванториумы саразыныл. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, республикӕйы фыццаг кванториум фӕзынд Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъолайы бындурыл. Дзӕуджыхъӕуы райдыдта Цыппурсы бӕрӕгбоны футболон турнир сывӕллӕттӕн. Ерыс кӕнынц спортивон скъолатӕ «Барс», «Юность», «Спартак Алани» ӕмӕ «Феникс»-ы командӕтӕ. Турниры архайынц 2010 азы гуырд спортсментӕ. Финалы хъазт та уыдзӕн ӕстӕм январы. Чи фӕуӕлахиз уа, уыцы командӕ, стӕй хуыздӕр футболистты схорзӕхджын кӕндзысты турниры кубоктӕ ӕмӕ майдантӕй. Уӕвгӕ та турнир арӕзт у спорт ӕмӕ ӕнӕниздзинады декадӕ. Олимпиадӕйы фӕлгӕты. Снег выпал, сейчас тяжело играть. Турниры всегда важны. Больше они помогают, чем тренировки без игр. Это не получается. Надо участвовать на соревнованиях. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.